Же би ше злєпшала енерґетична ефикасносц, єдни дзвери и двої облаки заменєни зоз сучаснєйшима, а тоти цо остали за тераз офарбени зоз основну фарбу. Гол, мала сала, канцелариє и ґардероба обилєни, а цали простор оплеменєни зоз малюнками зоз коцурских подобових колонийох. Бина ше префарбела, так исто и цегелки, и сам Дом култури добил єдно вельке ошвиженє, цеплоту, дзе ище може прицагнуц нових активистох. Остало нам ище обилїц вельку салу у Дому култури, алє то можеме док прейду даяки векши програми и проби, почим тераз будзе Святи Сава, мушиме ше и ми уклопиц и уступиц свойо просториї и школи и другим членом хтори хасную ту. Роботи финансийно потримали Општина Вербас, Културни центер Вербас и Месна заєднїца Коцур, а до роботи ше добродзечно уключели члени заєдних здруженьох. Коло билєня окреме були анґажовани члени Културно-уметнїцкого дружтва Завичайно врело.